Welcome back to Demi YouTube channel. Tunia hin Muchi hong hun masanga dinga a last video kahin sem ding ahin. Ajeh chu, hong hun taka video kahin sem talou ding ahin. Tunia hi Huhpi achaina kahin video ahi. Hichea chu khat kahin kap ding. Gu jong aju in van hi, natoh ding anom chan e. Tua hi amasapen a dingin. Huhpi ke last, last na pen kakibol diu ahi te. Um nama. Last na mong mong ahi te, pang. Yung hoi do tai la na. Blessing rain, phattheina go. Wow. Tulai kon ti put kit tai. Anom bek sek ani kha. Chunglang ho jong phatah a chat tai. Kolbu ho, ichan chan pham veu te na. Ani sang thei mong mong tan. Amasa ka video tot te dinga chu na. Tua hi. Tolang kona kan kap de. Okay. Chu hi hi. Apa jong um tai la, chu. Um pa tan tan na. Hi atolang ahi. Masa neo cha cha chu. Ti cha cha chu. Kolbu lei hi, len mong mong hi tu chunga hi kitu. Chunga kona ka kalo te na. Chunglang toh. Ka cha ka lai tu. Khat nei khat su te na. Chulang khu, chulang a pana khu. Chulang hi. Chulang khu ile Kolbu lei mama. Kithatu. Kithatu na lah chu. Chulai lah khu. Chulai a pana hi. Tua. Kanu teni umna kom lang khu na. Chulang chu. Chulai jong kel jong. Chulai lah chan khu. Tuhin, belei, itobang bang tam gaveu te o. Ani jam tho ta hela. Choi hi hin. Ahoi thei tho tai masa. Neo cha cha ho chu. Khatvei kap diu te. Uhu. Be ho jong lo phan hung um got tan, apa jong um in, amasa sangin ahoi mo jo tan, tua hi ne dinga jong kan lo diu ahi. Chu belei hi. Ana len thei tan, ajam pan tai. Ahung jam a kona hi alo phat hi sot ji lou hi na. Apai jong neo khat ahung um pan tan. Apa jong um in. Lo phat nai poi ahi vangin. Lam chan khu hi. An pui pa. Chulai chu hi tui dih san hi na, mal chu mia. Ngari toh. Male chu khu. Belei. Akichaina lang ahi in. Lai a jong an pui pa in. Lo pam lang hi chu lang kan ha kap behseh lou na. Lai lah hi bal lei neo khat ahi in. Chu hi, avom te, bal mit vom kiti. Changa ho hile bal kang. Chungngai ho khat ve viau te na. Chungngai he lei. Changmai lei. Si, si, changmai lei hin tin. Lai hoi le. Changmai a mu ho hi. Vacha ho neh na lou dinga. Ponsil ka ga khai. Cho hi alu phung sa phat kitu hin na. Hung hoi na na hi le. Next month, ahilou le next year a kona alu lei i bol diu hi. Ajeh chu, eiho gam a hi simi tam ahi a hi. Alu ho kha simi na. Chulai hi thinglei neo khat test na dingin ka bol uvin, ahoi a hile, aban lang jong le ihin bol diu ahi, ginchat sangin ahoi thei in. Tua ka dinna mun hi cabbage farm, kopi lei chu hi. Hapta khat kiphut. Tuni last. Ka phu chau le, gung ju kitoh chat, ahoi mong mong tai. Aphung hi, phung 10,000, 10,000. Phung 10,000 tabang ahi in. Abon a hi hung hoi di nam, hung hoi lou di nam ti chu kisei thei lou hitan hijongle. Pathen thil gun gun ahi tai na. Ahoi mong mong e. Ok. Tua dingin kopi lei a ga vah lut u te na. Silang si si ko. Chi kopi lei he. Wah. Hapta khat sung si si. Kopi kiphut ahi na. Kopi hi ijat ham. So jong chu het nom diu ka tahsan in. Gu jong aju in. Kopi phu chai toh ahi jeh in. Gung ju jong kipa me. Blessing rain kiti le. Chalang si si hi kopi lei hi tai. Tua ka dinna hi kopi lei hi in. Chalang chung lang jong khu. Aban le, lai lah ho jong hi. Lou buh lang ho toh. Chi hi, lai lah hi le, akiphut masa ho ya, ani hing doh ta. Apam pam a hi bal kitu hi ja, bal jong hi amit bom te sa, ta hi chalanga, kolbu lhung masa pen ban a, lhung kit ding na. Second step ma ding in choi. Choi hi, lai khuna hi. Chalang chang pa hi tai. Second step ma ding. Choi hi, second step ma ding. Chalang chang pa hi. Khatvei lhunga hung lhung mai thei na. Jong lai phung 100 val kani tu ahi na. Tua hi phung 40 ti la. Tua hi hung let dia ka nga lal pen e dang dang sang ai. Kopi kisona chu, chulai hi in, hampa ho ka vah thai in, chai ta. Kisuthim ding kai la hung, be ho ka thah tu ki ding. Chulai la hi, menal ho ka hi tu diu. Tu hin, next. A next a hung lhung ding ho. Kolbu lei ho ga kap mo te. Chalang jong ahin. Chalang jong. Chalang jong tu. Chi louna lang ahin tuni. Kopi ka phu a chaina hin. Chalang la ho chang tapon na. Chang chang hi tuni kiphu na. Kolbu next season. Second step ma dinga pen kati chu hin. Khatvei hin pon hin ka pen chu kopi lei. Chang kolbu. Oh. Tu hin. Natoh kichai tan, nilhah lang hei tan. Koi tabang farm lei ana ve jia, lunglutna nei ahilou le phatchomna thanopna nei ho chunga kipa thu kasei in, tua hi aga ho hung lhun phat le, ini kimuto kit diu hin tin na. Video nei ve ho jouse chunga kipa thu isei uvin. Hijeh chun tunia dingin video hichan in ani chai tau tele na. Thank you, thank you.